Wel, bore da, siwmai, a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer diwrnod cenedlaethol barddoniaeth. Ymddeiriadau, mae pethau'n mynd i fod tyn bach o wahanol iddi, achos i fi ar yn rafels fi fyny yn yr Alban heddi, yn neud y wers fyw yma, achos i fi gweithio gyda athrawon am yn fori. Felly ymddeiriadau os mae ambell i beth technegol, neu os nad yw'r we yn gret, ond dwi'n meddwl bod pethau'n biafio'n eitha da yma, felly gobeithio gewn ni ddim unrhyw broblemau. Fyddai ddim yn gallu rhannu sgrin iPad yn anffodus, oherwydd oedd yna'n ormod o bethau i gario yn y bag. Ond cofiwch bod modd i chi i oedi y fideo os ydw i'n mynd yn rhy gyflym. A yna, os oes angen fwy amser yn chi, allwch chi wasgu pause, oedi'r fideo a cario ymlaen ty pryd mae'n siwto chi. Cofiwch hefyd athrawon bod chi wedi cofrestru gan ddefnyddio'r ddolen sydd fan hyn ar waelod y sgrin, oherwydd bydd pob un o'n chi sydd wedi cofrestru yn derbyn e-bost prynawn yma wrth Dom gyda thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Nawr, dim golwg dy fi chwaith ar y chat, felly sori os ych chi yn gweud helo, ond does dim ffordd dy fi weld y negeseuon na heddi. Ond beth bynnag, i ni'n mynd i gario ymlaen, mae dyn ni weithgareddau ar eich cyfer chi ar gyfer diwrnod cenedlaethol barddoniaeth. A mae barddoniaeth, wrth gwrs, mor bwysig i ni yma yng Nghymru. Wel, dwi ddim yng Nghymru, dwi'n yr Alban. Ond i ni y Cymru, mae barddoniaeth mor bwysig. A mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi heddi. Mae'n sgrolio fan hyn ar hyd gwaelod y sgrin. Felly allwch chi fynd at y dudalen weithgareddau gan fynd i adobe.ly/DCB25. DCB, diwrnod cenedlaethol barddoniaeth 25. Right, wel dewch i fi gael rhannu fy sgrin i gyda chi de, i ni gael bwrw golwg ar beth ni'n mynd i wneud heddi. Fel fi'n yna, cynni, fan hyn. Right, dyma ni, dyma fi ar Express, fan hyn. Felly, dewch i ni gael newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Felly, i newid iaith Express na gyd sy'n angen i chi wneud yw dod i'r avatar yn y cornel top ochr dde. A clicio ar y sbotyn bach lliwgar yma fan hyn. Ar eich cyfrifon hwb chi fel arfer mae hynna yn las. Felly, clic ar hwnna, a wedyn welwch chi bod e'n dweud settings. Nawr, ar ôl i ni fynd i'r settings, beth sydd eisiau gwneud wedyn yw dod i'r gwymplen gyntaf yma sydd fan hyn. Cwympo hwnna lawr ar dewis cyntaf ar dop y restr, ma Cymraeg. Dyna ni. A nawr llai gair ffenest na gan glicio ar X yn y cornel top ochr dde, a mae'r dalen yn ailwytho, a dyma ni yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael neidio draw i weld beth ni'n mynd i fod yn neud heddi te. Right, dyma'r dudalen weithgareddau, a i ni wedi cyrraedd fan hyn gan deipio mewn adobe.ly/DCB25. Neu wrth gwrs, os oes da chi iPad neu ddyfais sy'n gallu sganio cod QR, mae croeso i chi i anelu eich camera at y sgrin nawr, a allwch chi agor y dudalen yma gan sganio'r cod QR. Right, wel, os sgrolio ni lawr, dewch i ni gael gweld beth ni'n mynd i wneud. Wel, i ni'n mynd i fod yn creu delwedd cyfansawdd. I ni'n mynd i fod yn toddi delweddau mewn iddi gilydd, mwyn dod â'r geiriau mewn darn o farddoniaeth yn fyw. Nawr, dwi wedi dewis detholiad fan hyn allan o Sŵn gan T. Llew Jones. Ond os i chi eisiau dewis darn gwahanol o farddoniaeth, yna mae'r wefan yma, barddoniaeth.cymru, a sawl un bach neis allech chi ddewis. Ond os ych chi ddim yn siŵr, yna mae croeso chi ddefnyddio yr un a fi, sef hwn. Nawr fi'n ystyried bod fi heb roi y teitl fyna am ryw reswm, ond newn ni roi fe mewn nawr pan i ni ar Express. Right, nawr. Dewch i ni gael dechrau arni. Ni'n neidio nôl i Express. Ar gyfer hwn, i ni yn mynd i fod yn creu poster. A chi chi gweld bod na fotwm mawr pink fan hyn ar y dudalen flaen sy'n dweud creu poster. Felly rowch glic i hwnna. A dyma ni yn dechrau arni gyda darn o bapur gwag. Reit, wel, y peth cyntaf gen i wneud yw cael cefndir sy'n edrych fel hen bapur. Felly, dewch i ni gael chwilio am gefndir. Mae'r cefndiroedd o dan yr elfennau sydd draw ar y chwith fan hyn. Felly, cliciwch ar elfennau. Ac i fyny ar y top wedyn, allwch chi ddod ar draws a dewis cefndiroedd. A fi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am... Beth wnawn ni chwilio am? Rhywbeth fel...
Beth am old paper? Hen bapur. Dyma ni, llwyth o ddews fan hyn, allwch chi glicio arno nhw, a maen nhw'n mynd i ychwanegu reina i'ch cefndir chi. Neis iawn. Nawr, dwi ddim yn moyn rhywbeth rhy dywyll, achos fi'n mynd i gael sgrifen ddi arno fe, felly just, chymod, gweuad bach, texture bach, gweuad bach ysgafn sydd angen fan hyn. Oedd rai ar y top yn gweithio neis, nag ydde? Oedd hwnna neis. Fi hefyd yn licio'r rhain. Ie, fi credu ai am hwnna. Right, gred. Nawr, tra bod ni ma hefyd, dewch i ni gael enwi ein prosiect lan ar y top. Fan hyn mae'n dweud heb deitl, clic fan hyn te. A dwi'n mynd i roi mewn fan hyn soon. T. Llew Jones, sef enw'r darn. Right. Wel, dewch i ni gael rhoi teitl ein cerdd, ein darn o farddoniaeth yn gynta te. Felly dwi'n mynd i ddod lawr i'r ochr chwith a dewis testyn. A wedyn lan ar top, dwi'n mynd i glicio ar y botwm glas sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. Mae hwnna'n mynd i roi blwch testyn i fi. A yn y blwch testyn yma, allai deipio soon. Hwnna yw enw'r gerdd. Right. A dim ond darn o fe, felly mewn gwirionedd, detholiad allan o soon yw e. Nawr, licen ni gael hwn i edrych fel bod wedi wneud â llaw ysgrifen, felly dewch i ni gael mynd i chwilio am ffont. Nawr, fe sylwch chi bod rai ffontiau'n rhoi rhyw focs ryfedd i chi mewn oherwydd bod dim bob ffont yn y byd yn gweithio gyda w ag acen yn y fe. Felly, ni'n mynd i wneud siŵr, wrth gwrs, bod ni'n dewis un addas. Right, fi yn licio hwn. Licio hwnna, protest, revolution, regular, mae'n edrych fel scribbles. Felly, os ych chi'n licio hwnna a licio chi gweld mwy tebyg iddo fe, allwch chi glicio ar yr arwydd yn hafal i yma, a welwch chi wedyn, chi'n bod ragor o rai sy'n edrych fel bod nhw wedi'n cael ei ysgrifennu a llaw, cool ynddo fe. A chi'n bod beth, falle bydd un o'r rhain yn ddefnyddiol i fi ar gyfer gerdd ei hun. Nawr, dwi'n meddwl bydd e. Right, wel, fi yn licio'r un yma nes i ddewis yn gyntaf, sef Protest Revolution Regular, felly fi'n ei glicio'r hwnna. A dyna hwnna fanna. Nawr, ni roi hwnna reit fanna yn y canol. Neu, chymod, mae'n gallu gweithio neis draw ar y chwith hefyd, ond fi'n credu ai yn y canol. A nesa te, dewch i ni gael dod draw ar gerdd ei hun. Felly, i fi mynd i fynd i'r dudalen weithgareddau, a i fi mynd i gopio y cyfan o hwn. Felly, llusgo drosto fe, clic a drag, clicio llusgo dros y cyfan oll. A wedyn pwyso Ctrl-C. Dal lawr Ctrl, gwasgu C, neu copi o hwnna. A nôl y fi nawr i Express. A fan hyn i fi mynd i ddod mewn a ychwanegu blwch testyn newydd. Am testyn, ychwanegwch eich testyn. A nawr i fi mynd i lido hwnna mewn gan dal lawr Ctrl eto a gwasgu V y tro yma, Ctrl V. Aha, na fe. Nawr, bod fi'n hoffi'r ffont yna, dwi ddim yn moyn y ffont yna ar gyfer y gerdd, licen i gael rhywbeth cliriach. Fi yn eitha licio'r un cyntaf, mae fan hyn y gwir, instrument, serif, regular, i gael clic ar hwnna, ond fi yn mynd i cadw ymlaen chwilio. Mae hwnna'n un bach neis. Fi'n licio rhain hefyd, yr Adobe Caslon Pro, fi'n licio hwnna. Yn eitha dramatig, yn dweud, ie, felly newid i hwnna. Ie, na ni. Right, nawr te, mae yna ddwy bennill dyn ni fan hyn, felly, a mae yna linellau ychwanegol rhwng rhain sydd ddim angen, felly dewch i ni gael sort o'n linellau mas. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer, y gwdi hw. Bydd fi newid ffont, sgwylwch, dwi ddim yn licio'r w ar to yn y fe. Fi mynd i newid ffont. Sa'n gallu gweld hwnna. Dim o gwbl. Beth oedd yr un cyntaf nawr da fi nawr te? Instrument. Cynni, hwnna'n iawn, mae'r w'n iawn. Mae hwnna fi. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn ddistang bach yn cysgu'n drwm. Na'r pennill cynta o'r gerdd. A mae'r gerdd yn rhyw
beth yw ryw 7-8 pennill i gyd. Ond dim ond 2 sydd â ni fan hyn ar gyfer y wers fyw yma. Mae croeso i chi fynd a cydio yng ngweddill y gerdd. Mae'n hyfryd iawn, ond i fi'n cadw pethau yn syml ar gyfer y wers fyw yma heddi. Rhaid yr ail bennill de, ond celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Mi glywais i noson oer. Sŵn cŵn yn udo ar y lloer. Nawr te. Felly, chi'n gweld beth fi'n neud, fi wedi cael gwared ar y bylchau yna rhwng y llinellau, ond dwi'n cadw'r un bwlch yma rhwng y 2 bennill. Wel nawr, allai weithio nawr gyda maint hwn. A ni osod na ni fel yna. Nawr, dwi ddim eisiau gwthio a torri'r llinellau fel yna. Dwi eisiau cadw'r llinellau yn daclus ac yn drefnus fel maen nhw. Ond mae hwnna nawr yn edrych yn gret. Right, wel, mae eisiau ni roi enw'r bardd wrth gwrs. Felly, dewch i ni gael ychwanegu blwch testun arall, am testun. Ychwanegwch eich testun. A mewn mynd enw'r bardd yw Llew Jones. Llew Jones. Nawr, allwch chi gael yn yr un maint ffont, neu sy'n ots mae hwn felly chydig bach yn llai, lle chi'n neud y bach yn llai, rhywbeth fel yna. O hwnna'n edrych, ydy hwnna'n gweithio neis yn dwi? Popeth ar y chwith. Neu lle ni roi nhw'n y canol, ond fi'n licio pethau wedi lunio lan i'r chwith yn y dasg yma. Fi'n credu bod yn edrych yn neis. Right then, wel, beth sy'n eisiau ni'n ei nawr yw dod â'r geiriau yna yn fyw. Iawn. Wel, beth sydd â ni gynta? Wel, liw nos sydd â ni gynta. Liw nos. Felly mae angen i ni gael y nos. Felly dewch i ni gael mynd i chwilio am luniau, am ffotograffau addas. I draw'r y chwith, fi'n ni tapio ar cyfryngau. A lan ar y top, dwi'n ni ddod i'r lluniau. A chwilio am, beth ni'n chwilio am? Beth am y lleuad, beth am moon? Nawr te. Dewch ni gael dod o hyd i'n lun dramatig o'r lleuad yn y nos. Beth am hwn? Nawr. Licen ni gael hwnna, ond just y lleuad i hun, a dim popeth arall. Felly, beth dwi'n gwneud yn gyntaf yw tocio gan ddefnyddio yr dolenni hir yma ar yr ochr. Chi'n gweld, chi'n cydio yn y dolen yma a just tynnu fe mewn. Just i trimo ochrau, a wedi lle ddod i'r top a wneud yr un peth. Ac i'r gwaelod. Dyna ni. Nawr, dwi ddim eisiau hwn fod mewn bocs. Licen ni gael rhyw ymyl meddal, licen ni dorri mewn a niblo bant ar y ser na o amgylch y lleuad, os allai. A be ni'n mynd i wneud yw'r defnyddio'r brwsh delay. Dyn ni'n mynd i defnyddio hwn lot o blaen. Felly, dewch draw i'r chwith, a fe welwch chi fotwm sy'n gweud delay, gyda potel o sydd oren, am ryw reswm. Right, nawr te, pan ni'n dewis hwnna, i ni'n mynd i newid y brwsh, o'r brwsh dewis cyflym i'r brwsh cylch. Ni'n zoom o'n hwn mas, so hwnna'n gweithio. Right, i'r brwsh cylch, na ni. Nawr, i ni'n mynd i fynd ar maint y brwsh cylch reit lan i'r mwyaf, ond ni'n mynd i fynd â chaledwch y brwsh reit lawr. A chi'n gweld beth fi'n neud nawr? Chi'n gweld fi'n gallu defnyddio hwnna fel dileiedd, fel rwbr. A beth fi'n neud yw just niblo o amgylch y lleuad fel hyn. A neud siŵr bod dim un ymyl sgwar, dim llinell syth dy fi yn un man o amgylch y lleuad. Right, ar ôl i fi wneud gyda'r brwsh maint llawn, caledwch reit lawr, a'r anrholoiwedd reit lan, be fi'n neud roed ar anrholoiwedd lawr tua hanner ffordd, a mynd to. Chi'n gweld, mae hwnna nawr, allai ddefnyddio fe i just wneud yr awyr yn ysgafnach to o amgylch y lleuad. Sa'n mynd dros y lleuad i hun, just rownd yr awyr fel hyn. Allai ddod lawr, pellach to.
Wneud eto. Right, a nawr unwaith ni'n clicio gorffen. Sgolwch be fi wedi wneud. Chi'n gweld? Yn effaith hyfryd. Ni'n gallu toddi y llun na i fewn. A nawr bod fi wedi wneud allai wneud hwnna'n fwy os yw eisiau. Fel hyn. Ond hefyd mae yna ddulliau cyfuno gyda ni. Sef, o dan y bwtwn sy'n dweud anrhyloedd, allwch chi glicio hwnna a trial rhain mas. Enghraifft, allwch chi trial lluosogi neu sgrin. Dyw sgrin ddim yn gweithio yn hwn. Edrych ni gael mynd nôl i'r lluosogi. Allai hefyd dod lawr ar anrhyloedd fel hyn. Mae just yn helpu fi doddi y lleiad na i fewn i'r papur. Sgwlwch ar yr effaith na. Hudolus. Right, wel, mlaen â ni de. Beth yw'r un nesaf? Wel, yr un nesaf yw, ond hwtian oer. Y goody hoo. Wel, dewch i ni gael chwilio am goody hoo. Draw ar yr ochr chwith, dewch i ni gael clicio. Ni'n mynd i'r cyfryngau, lluniau, mae dal yr agor dy fi. Am y dylluan awl. Y goody hoo. Licio ni weld goody hoo yn y nos. Con ni. Sgwlwch ar hwn. Licio hwnna. Right de. Wel, bant â ni at y gwaith. Tocio. Nawr te. Mynd i'r brwsh delay eto. Chi'n cofio fel i wneud hwn? Yr un dechneg nawr. Brwsh cilch. A fi'r anrhyloedd reit lan i'r top nawr. Am gyfer y dechrau bant fan hyn. Na fe. A mae eisiau fi feddalu pob cornel a pob ymyl syth sydd ar y papur yma. Chi weld, dwi ddim eisiau unrhyw linell syth. Feddalu'r gwaelod. A nawr, lle ni fynd ddod lawr yr anrhyloedd a mynd amdani to. Joio, clicio. Just meddalu'r ymylon yma. Ni. A dda fi lawr yr anrhyloedd to. Lle ddefnyddio hwn i ysgafnhau pethau ymhellach. Yn wedi gwneud y gwaelod fan hyn. Chi'n gweld y testyn dechrau dangos trwy fan hyn, chi? Right, credu bod fi'n hapus do hwnna. Fi'n hapus. Right, clicio gorffen. Na ni. Wel, le mae'r dylluan yn mynd i fynd. Y goody hoo. Lan fan hyn, dwi'n meddwl. Lan fan hyn. Pa mor fawr. Rhywbeth fel yna. Nawr, pidwch y poeni. Fi'n bod ni ffili gweld y gerdd ar y foment. Ond unwaith i ni'n defnyddio'r dull cyfuno lluosogi neu sgrin, dewch i ni gael trial eto. Lluosogi, dyna fe. Neu sgrin. Na, dim sgrin. Lluosogi. A wedyn y bwysig, nhw eisiau dod lawr ar anrhyloedd yma ymhellach. I'r pwynt le fi'n gallu darllen y gerdd, ond dal yn gweld y dylluan y goody hoo. Siwr ni'n disgwyl yma. Bendigedig. Nawr bod fi'n gwneud hwnna, fi'n meddwl gallu'r lleiad ddod yn fwy. I gwrdda y goody hoo. Nawr de, sgwlwch ar hwnna. Yn toddi mewn iddi gilydd. Hyfryd. Wel, beth sy'n nesaf de? Mae pawb a phopeth yn y cwm yn ddistaw bach yn cysgu'n drwm. Beth am pentre bach yn y nos? Dych chi'n cael gweld os allwn ni ddod o hyd i'r beth fel yna. Village Night. Con i, sgwlwch. Na'n union beth o da fi yn y meddwl. Chymod, rhyw dau bach yn y cwm. Credu oedd yr un lan y top y berffaith. Ia, un o lan. Hwn. Perffaith. Right, wel.
Mae job o waith dyn ni'n neud to fan hyn, ffrindiau. Fel chi wedi dyfalu fi siŵr. Nawr te, dwi ddim yn mynd i docio yn y gwbl, achos dwi eisiau i led e gyd, felly yn y gyd sydd eisiau fi wneud yw meddalu. Felly, brwsh delay, corn y top ochr chwith, a fi lan, chi'n cofio na ni wedi newid yr anrhyloedd, felly a hwnna nôl lan i'r top, ond mae popeth arall yn ei le yn barod i fi. Reit, wel, bant â ni te. I fi mynd i... Newch yn siŵr, pidwch a gadael unrhyw ymyl syth. O'n i baich bod chi'n gwybod bod e'n mynd i fod ar ochr dudalen. Nawr allan ni adael yr ochr chwith ar ochr dde fan hyn, achos falle bod fi moyn bod e'n mynd bant o'r dudalen. Ond y top ar gwaelod, mae eisiau bod reina yn meddalu. A peidiwch a trio bod rhy ofalus dy fe chwaith. Newch e'n eitha rotrach. Wel, am chi glic yng nghanol y hyd yn oed. Pam lai. A nawr, dewch lawr a anrhyloedd y brwsh. A ewch amdani to, rownd yr ymylon na. Mae hwnna'n mynd i wneud yr ymylon chi wedi creu yn fwy meddal eto. A sdim ffordd cywir o wneud hwn, just joiwch e. Os oes rhywbeth yn mynd o'i le, os ych chi'n anhapus dy beth sy'n digwydd, just cewch chi fynd am yn ôl. A lawr ar anrhyloedd to, a tro hyn, lle fynd hyd yn oed fwy gwyllt gyda fe. Gyda'r anrhyloedd reit lawr. Mae hwnna'n meddwl bod y brwsyn ddim yn neud lot o gwbl. Ond erbyn i ni ychwanegu'r effeithiau yna i gyd, dyna ni. Chi'n gweld yr effaith cŵl yna? Ni wedi toddi top a gwaelod y llun. Right, wel, achos bod fi wedi cadw'r ymyl syth na, mae'n bwysig bod fi ddim yn ei weld e. Felly wneud siŵr bod e'n mynd reit ar draws y papur. Beth fel yna. A mae'n amser i ni i fynd am ein dull cyfuno. Trio ni sgrin? Na, sgrin ddim yn gweithio. Lluosogi ydy, ond dewch chi ni gael dod lawr ar anrhyloedd na. Na fe, ni'n gweld y bythynod bach, ni'n gweld y coed, ni'n gweld, a mae'n toddi mewn i'r dylluan ac yn toddi i'r lleiad ar y top. Ond, celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Mi glywais i noson oer, sŵn cŵn yn udo ar y lloer. Beth am te? Beth am i ni jyst chwilio am y gair Saesneg howling. A gen i weld os gewn ni gŵn, neu falle bleiddied gewn ni. Os mae blaidd yw e, mae hwnna'n iawn, dim ots dy fi. O, so ni moyn llew. Dyma ni, ie. Nawr, sy'n lle cael... Mae'n bellid o'r rhain yn ddwl. O, sgwlwch yr hwn. Y trion yn o'r am. O, ni do ar yr lleiad. Right, fi'n i fynd am hwnna. A chymryd be, falle lle ni fynd am hwnna hefyd. Ydych chi'n cael gweld. Right, nawr, symudau hwn mas o ffordd. Yn gynta. Ydych chi'n cael gweithio ar hwn. Bach o docio yn gynta. Sa'n mynd i boeni am y gwaelod, achos fi'n credu bod fi'n mynd i guddio gwaelod o dan y sgrin. Chi'n gwybod? Felly, dewch chi ni gael just gweithio te ar anrhyloedd lan, a just torri fewn rownd y topiau yn gynta. A chi'n gweld, fi'n gallu mynd lot yn gynt nawr. Nawr bod fi'n gwybod fel i wneud hwn, fi'n gallu mynd tipyn yn gynt, fi'n gweud. Hynny, a dewch chi gael do lawr ar anrhyloedd, a rownd a fi. Na fe. Nawr, mae rhain edrych fel bod nhw mas yn gole dydd, yn dyn nhw. Felly, falle bod eisiau fi i chwilio am ryw effaith sy'n mynd i wneud edrych fel bod nhw yn y nos. Fi'n gorffen gyda'r brwsh delay. A nawr, dewch chi gael mynd i'r effeithiau ar y top. Nawr, fan hyn, mae da chi bethau fel yr hydlyddion Photoshop. Dewch chi gael clicio ar gweld y cyfan i gael gweld beth sy'n gael fan hyn. Os yna rhywbeth fan hyn sy'n mynd i wneud edrych fel bod ni yn y nos. Beth am cysgod? Ie, gret. Allwch chi ddal ar dwysedd os chi eisiau hefyd.
Oes yna rhywbeth arall sy'n well? Na, mae hwnna yn gweithio'n ddigon neis i fi. Reit nawr bod fi'n gwneud na te, a fi nôl, a fi'n mynd i ddefnyddio nawr o dan golygu. Ni'n mynd i fynd nôl i'r androloiwedd. Ydy sgrin yn mynd i weithio heddi? Na gi. Lluosogi, dyma ni, a dewn ni lawr yr androloiwedd. Just fel bod ni'n gweld nhw'n ido fyna. Wps. Fel yna. Right, nawr. Fe ddweud i bod fi y moyn rhain, chi'n gweld, just i pennau nhw yn ido fel yna. Dim y boi na sydd ddim yn neud i byd. Neu rhywbeth fel yna. Nawr, allwn ni ddod lawr yr androloiwedd to, dwi'n meddwl. A fe, rhywbeth fel yna. Hyfryd. Wel, yn ola te, beth am y ci neu'r blaidd yma? Wel, mae'n gwynebu'r ffordd anghywir, achos lycan ni bod yn gwynebu mewn i'r gwacter yma sydd i'r gwaelod. Felly, dewch i ni gael i droi o amgylch gan clicio ar safle, a wedyn clicio troi llorweddol, troi yll, na ni. A, wel, bant ni te, yr un broses to, i ni'n mynd i ddefnyddio. Wel, chymod beth, ar gyfer hwn, allwn ni jyst tynnu'r cefndir, dwi'n meddwl. Dewch ni gael clicio ar y ledi yma gyda'r sbectol haul. A jyst tynnu ni'r cefndir. Fi'n credu bod hwnna'n gweithio'n iawn ar hwn. Ie, na ni. Iawn. Reit, a lawr a fe, a dwi'n mynd i gael ein fawr. Felly, gylch droi y tym bach o bod yn edrych mewn yn fwy syth ar draws. Ie. Hyfryd. Right. Androloiwedd, ydy sgrin yn gweithio? Na i ddim. Lluosogi, ydy, ond dewch ni gael o lawr yr androloiwedd. Just mwy llenwi'r bwlch na'r gwaelod. A dyna ni. Dyna ni. I ni wedi mynd ar darn o farddoniaeth y T. Llew Jones. Ni wedi dod mewn o fe. Ni wedi rhoi fe ar gefndir hen bapur. A ni wedi dewis ffontiau addas. Mae hwnna'n rhan bwysig o hwn o ran gosod y naws. Ond yna, i ni wedi ychwanegu sawl llun i gyd. Y lleuad, gwdi hw, pentre, bleiddiaid a yr un blaid. Felly 5 llun sydd â fi fyna. A ni wedi defnyddio techneg really cool yn Express, ble ni'n defnyddio'r brwsh crwn gyda'r mor feddal a phosib mwyn toddi ymylon y lluniau yma a plethu nhw mewn iddi gilydd i greu darlun cyfansawdd, llun cyfansawdd. Cool iawn. Wel, os ych chi'n boen argraffu hwnna, a mae hwn yn rhywbeth byddai'n hyfryd wedi argraffu hwnna gywe, allwch chi lawr lwytho fe gan glicio'r eicon lawr lwytho, a os ych chi'n gwybod bod chi'n mynd i argraffu fe, yna byddai ni'n lawr lwytho fe fel PDF argraffu. Neu PNG yn iawn, ond PDF argraffu yw'r un gorau os ych chi'n gwybod bod chi'n mynd i argraffu fe mas ar bapur. Fel arall, wrth gwrs, allwch chi glicio ar y botwm sy'n dweud rhannu, a mae hwnna yn mynd i'ch galluogi chi i greu dolen gweld yn unig, sef cyhoeddi eich dyluniad anhygoel chi i'r we. Unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yna, maen nhw'n gallu gweld eich campwaith chi. Reit, wel, na'r weithgaredd gyntaf yn ei lle. Tipyn o hwyl arni yn neud hwnna. Nawr, cofiwch, athrawon, bod chi yn gallu mynd at yr gwersi i gyd sy'n rhwng nawr a'r Nadolig. Allwch chi gyfrestru gyfer nhw i gyd nawr gan fynd i adobe.live lessons. Iawn. Hefyd, os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol o gwbl bod chi wedi cymryd rhan mewn gweithgareddau y Diwrnod Cenedlaethol Barddoniaeth, yna tagiwch fi mewn hefyd fel bod fi'n gweld eich postiadau chi a gweld eich gwaith hyfryd chi ar Express. Byddwn ni dwlu gweld rhai o'r rhain. Mae nhw lawr y gwaelod fyna at Adobe for Edu, at Ysgol Digidol, at Meredydd G neu at Meredydd Jones. Allwch chi dagio fi mewn ar unrhyw un o'r un fel bod fi'n gallu gweld beth chi wedi bod yn wneud. Reit, wel, dewch i ni gael bwrw mlaen i'r ail weithgaredd. Iawn. Dewch i ni gael y sgrin nôl i ddechrau. Go fe. Dewch i ni gael hwnna bant. Mas o ffordd.
Right, yr ail weithgaredd te. Dewch i ni gael mynd nôl i'r dudalen weithgareddau. Coni, a sgrolio lawr. A gweithgaredd 2. Wel, dyma ni, fideo barddoniaeth. Defnyddiwch y gerdd o'r weithgaredd gyntaf mwyn creu fideo sy'n cynnwys animeiddiadau a throslais. Wel, allwch chi wrth gwrs defnyddio unrhyw gerdd i chi moyn. Iawn? Unrhyw gerdd i chi moyn. Ond i fi mynd i ddefnyddio yr un yma sydd da fi. A i fi hefyd yn mynd i gallu defnyddio beth dwi'n newydd creu fel sleid agoriadol y fideo hefyd. Right, dewch i ni gael mynd i weld fel ni'n mynd i wneud hwnna te. Ni'n gael tipyn bach o hwyl ar hwn nawr. Right, beth fi eisiau gwneud o fewn yr un prosiect yw creu copi o hwn. Iawn, creu copi o hwn. Felly, i wneud na, lawr yr waelod y sgrin, dewch sôn, dwi ddim yn rannu'r sgrin cywed chi. Na ni, lawr yr waelod y sgrin, fi'n mynd i glicio ar y 3 dot yma. Yn y ddewislen, dwi'n mynd i ddewis dyblygu. Na ni, a chi'n gallu gweld nawr bod da fi dudalen 1, dudalen 2. 2 fersiwn o'r un dar. Wel, ar yr ail un, fi'n mynd i ailfeintio hwn i brosiect maint fideo. Nawr i wneud hynny, na ges i eisiau ni wneud, yw clicio ar yr eicon yma sy'n lan ar y top, chi'n gweld? Hwn. Nawr, weithiau, os ych chi'n cael tab sy'n ar y chwith, na ni, wneud roi'r label i chi hefyd, newid maint. Dewch i ni yna newid maint hwn o'r te. A dwi eisiau newid ei fod yn fideo. Yna chwilio am fideo. A dwi'n mynd i sgrolio lawr, a hwn yw'r un dwi eisiau, yr un sy'n just yn gweud y fideo yn unig. Dim unrhyw beth arall, just fideo. A rhoi tic drws nesau'r gair fideo. Nawr, dim angen ehangu'r ddelwedd, felly allwn ni gael gwared ar y tic bach yna. Achos beth fydd hwnna'n neud yw defnyddio deallusrwydd artiffisial i greu'r darnau ychwanegol sydd angen. Sim eisiau ni'n neud, ni jyst yn newid maint y papur. Sim eisiau ehangu'r ddelwedd. Chi wedi ticio hwnna i ffwrdd, a nawr allwn ni jyst newid y maint. Y botwm glas ar y gwaelod, newid maint. A dyma ni, mae wedi newid y maint. A mae eisiau ni'n neud bach o waith tecluso nawr, yn ddysau. Wel, yn gyntaf, fi'n mynd i gael gwared ar y testyn yma, yn gyfan gwbl. Felly, dewis y testyn a delay. Ydw fi'n fodlon, right. Nawr, be fi'n mynd i wneud nawr yw, mae eisiau fi i chwarae rownd gyda y delweddau yma sydd â fi, a just toddi nhw at ei gilydd eto mewn gwirionedd. Na ni. A chi yn mynd i fod yn arbenigwyr yn gwneud hwn erbyn nawr. Allwch chi fynd â fe yn debyg iawn i'r un cyntaf neu'n wahanol iawn. Mae'n un eitha gwahanol, neu'n dweud, mae'n tyma bach fwy o hodgepodge o ddelweddau. A na ni, hwnna'n gweithio neis. Chi'n bod eisiau i'r lleiad i fod bach yn fwy to. Na ni. Fel na. Right. Wel, dewch i ni gael... Dwi eisiau clicio ar sŵn, ond mae o dan popeth arall ar hyn o bryd. Felly, os na i ddod draw i'r ochr chwith, felly sgrolio lawr yn y stack heina i fan hyn, a clicio arno fe fyna. A nawr i fi'n gallu ailfeintio. Dewch i ni gael ffind o'r canol tro yma. Cor canol fyna. Sŵn. A nawr dwi'n mynd i ddod lawr a cydio yn T. Llew Jones. Felly clic ar y stack heinau, T. Llew Jones. A dewch i ni gael ailfeintio hwnna. Ie, rhywbeth fel yna. A dyna ni golygfa gyntaf yn fideo ni yn barod. Yn barod ar gyfer beth? Wel, yn barod i chi i gyflwyno y gerdd. Felly bant â ni, dewch i ni gael recordio troslais drosto hwn. I recordio troslais, dewch draw i'r ochr chwith, ble mae'n dweud cyfryngau. Tap ar hwnna. Lan ar y top wedyn, mae eisiau chi ddod draw i ble mae'n dweud sain. Tap ar hwnna. A mae yna fotwm yn un sy'n dweud recordio troslais. Na roi clic i hwnna.
Newch yn siŵr bod y gwella lleferydd wedi troi ymlaen. Bydd hwnna'n cael gwared ar sŵn pawb arall yn y dosbarth a jyst yn cadw'ch llais chi yn unig. A fi'n barod i ddechrau recordio. Clicio dechrau recordio a banta fi. Detholiad allan o sŵn gan T. Llew Jones. A na ni. Nawr chi'n gweld bod ni linell amser ar y gwaelod nawr. A dyma'n llais i yn y bloc gwyrdd, a dyna'r olygfa ar y top. Nawr, oedd yr olygfa ddim quite digon hir, achos 5 eiliad mae'n rhoi yn automatic i chi. Felly, beth eisiau fi wneud yw just ymestyn yr olygfa mas i fod yn hirach. Iawn, fi'n gwneud zoom o'n ôl mas. Just ymestyn yr olygfa i fod yr un mor hir ar llais. A wedyn y bloc bach gwyn ychwanegol yma, os dim eisiau hwn, chi'n ei glicio ar y 3 dot a i ddileu e. 3 dot delay. Iawn, dewch ni gael gryndo nôl ar hwnna te. Detholiad allan o sŵn gan T. Llew Jones. Wel, dechrau dramatig iawn. Fi'n siŵr bod chi'n cytuno. Right te, dewch ni gael mynd mlaen i ddechrau gyda y cwpled cyntaf. Ni'n mynd i wneud y cwpled ar y tro. Nawr, pan i fi'n dweud cwpled, fi'n meddwl y 2 linell gyntaf, wrth gwrs. Right, ni'n mynd i ychwanegu golygfa newydd gan glicio ar yr plus bach sy'n lawr fan hyn a ychwanegu golygfa wag a cohi. Nawr, beth licen ni weld... sa'n gallu gweld yn olygfa wag... cohi fan hyn. Right, beth licen ni weld fan hyn? Wel, beth yw'r geiriau i ddechrau bant? Dewch ni gael ychwanegu blwch testyn. Testyn, ychwanegwch eich testyn. Hynny. A fi'n mynd nôl i'r dudalen weithgareddau. Rhaid ni gydio yn y cwpled cyntaf, y 2 linell gyntaf. Control C. Nôl a fi i Express. A Control V, a na fe hwnna wedi glido mewn. A sa mewn y bwlch na, rhwng nhw. Rhaid dyma ni. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer, y gwdi hw. Iawn. Wel, mae hwnna'n edrych yn gret fan'na. Beth am lun addas yn y cefndir te? Wel, dwi'n mynd i ddod i'r cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau ar y chwith. A lan o'r top, clicio'r lluniau. A dwi'n mynd i chwilio to fan hyn am awl. Beth am awl night? Nawr te. Pa'n sy'n fwyaf dramatig, gwedwch. Mae hwn yn dramatig, ydw e? Sgwylwch ar hwnna? I gysgod e, o flaen y lleiad. Rhaid, dwi wedi clicio arno fe, a mae'n gofyn i fi nawr beth fel licen i ychwanegu hwn. Wel, licen i fe fel haen ar y cynfas dy fi nawr. Dwi ddim eisiau fe ar gynfas newydd. Felly, clicio ychwanegu fel haen, dyna ni. A nawr, allai osod hwnna fel cefndir y dudalen, just gan glicio ar gosod y cefndir. Wel, gret. Wel, bron yn gret. Yr unig beth sydd ddim yn gret yw bod fi ddim yn gallu gweld ysgrifen. Nawr, mae e fan hyn, sgwylwch. Nawr, allai ni newid lliw yr ysgrifen, ond chi'n bod beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i gael rhyw ddarn o'r bapur, rhyw scrapyn bach o bapur tu ôl iddo fe, dwi'n meddwl. Dewch i ni gael mynd i'r elfennau ar y chwith, elfennau. A tro yma, ni'n mynd i ddefnyddio'r asedau dylunio. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am torn paper. Papur wedi rhwygo, torn paper. Aha, a chi'n gweld mae yna rai fan hyn gyda ymylon aniben. Fi joio gweld y ymyl aniben. Dyma ni, chi'n gweld, mewn a fe. Nawr, dewch i ni gael rhoi hwnna tu ôl i'r testyn yn y stac einau, llusgo fe tu ôl i'r testyn. A nawr pan ddau lawr o hwnna'r gwaelod, chi'n gweld, allai ailfeintio fe, rhoi yn y cornel fyna, felly rhoi ar bach o ongl hefyd, reit i'r cornel. A mae'r testyn yn gallu eistedd yn daclus fyna nawr ar y papur. A fi'n mynd i gadw'r papur na fyna ar gyfer pob golygfa
a bydd y llun yn y cefndir yn newid, a bydd y testyn yn newid, ond bydd y papur na wastad yn edrych fel bod e'n aros yn yr un man, a bydd hwnna'n rhoi effaith cŵl iawn i ni. Right, wel, dewch i ni gael recordio'r troslais. Nawr, dwi'n meddwl bod 5 eiliad yn fod yn ddigon fan hyn, felly dewch i ni gael wneud e'n hirach cyn dechrau. Dwi'n mynd i glicio a llusgo na ni i wneud yr olygfa'n hirach. A wedyn allai fynd nôl a i ferhau unwaith fi wedi recordio. Right, dwi'n mynd i ddod ar y pen chwarae di, y linell ddi, i ddechrau'r olygfa yma, dyma ni, a fi'n i recordio troslais newydd. Cyfryngau, sain, a recordio troslais. A banta ni. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw. Na ni, a chi gweld lot gormod o'r olygfa hyn dy fi, ond allai just cydio yn yr ymyl ar ochr dde a tocio fe nôl nawr. Right. Hei, beth am mynd i fi mlaen i'r cwpled nesaf? Wel, dwi ddim yn moyn dechrau, be fi'n ei wneud yw defnyddio nawr y cwpled cyntaf yma fel templed ar gyfer gweddill y gerdd. Felly dwi'n mynd i glicio ar y 3 dot fan hyn a dyblygu yr olygfa. So fe'n gweithio pan fi zoom mewn. 3 dot, dyblygu. Na ni, chi'n gweld mae copi o'r olygfa dy fi. Dewch i ni gael cydio yn y testyn yn gynta te. Felly draw i'r dudalen weithgareddau a'r cwpled nesaf yw hon. Llusgo drosto, Control C, a draw i Express, a mewn â ni te i'r blwch testyn. Dwi'n mynd i lusgo dros hwn i gyd, a nawr Control V, neu lle ni ddefnyddio'r 3 dot a glido, ond Control V i lido hwnna mewn. Cael gwared ar y bwlch. Mae pawb y phopeth yn y cwm yn ddistaw bach yn cysgu'n drwm. Right, beth am te, nes i wneud, ewn ni, mae eisiau ni cael gwared ar y gwdi hw, fi'n mynd o flaen, yn un am yn un nawr. Cliciwn ni ar y llun te, yn y cefndir y gwdi hw, a lawr y gwaelod y sgrin, fe welwch chi'n mynd, mae'n dweud disodli. Clic ar hwnna, a ni moyn disodli hwnna gyda llun. Felly mynd i glicio ar lluniau. A na i chwilio to am, Village Night. Oedd yr una yn gweithio'r neis yn dod e. Oes na well opsiwn i gael. Tai yn ganol y nos. Fi licio hwnna mewn stryd. Rai o rhain ddim yn ddigon tywyll. Dwi ddim yn edrych digon fel y nos. Eisiau bod yn edrych fel bod ni'n ganol y nos. Beth am hwnna? Bach yn adoligaidd, felly. Na, felly ddim. Rhy gynnar am goeden Nadolig. Bydde rai pobl yn gweud bod hi byth yn rhy gynnar am goeden Nadolig, ond mae hi yn. Right, beth am... Na, chi'n mwyn beth? Fi yn licio'r hwnna nes i ddefnyddio draw ar y dyluniad. Right. Wel, na hwnna di wneud. Chi'n gweld pa mor gyflym i fi'n gallu adeiladu'r ail olygfa yna nawr jyst wrth dyblygu'r un gyda, newid y testyn, newid y llun, a ni'n barod i fynd. Right, dewch i ni gael ymestyn yr olygfa, cydio yn yr ymyl a mestyn yr olygfa. A dewch i ni gael mynd ar linell ddi, nôl i ddechrau'r olygfa, a fi'n barod i recordio y troslais. Cyfryngau, sain, recordio troslais, a banta ni. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn ddistaw bach yn cysgu'n drwm. Iawn. A to, allai, o'n i wedi ymestyn hwnna lot gormod. Llwn ni lusgo hwnna nôl, a na fe yn ei le. Dewch ni gael mynd nôl i'r dechrau te, a gwrando arno fe, hyd yn hyn. Detholiad allan o sŵn gan T. Jones. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw.
Mae pawb a phopeth yn y cwm yn fustaw bach yn cysgu'n drwm. Mlaen â ni, bendigedig. Right, i ni ddyblygu to te, 3 dot lawr fan hyn, dyblygu'r olygfa. Dewch i ni gael cydio yn y cwpled nesaf. Ond celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Copi hwnna. Sori, o'n i ddim yn dangos y sgrin. Dyma ni, llusgo hwnna, Control C, nôl i Express, a ar y copi yma nawr te, dewch i ni gael dewis y blwch testyn, llusgo dros o popeth, a Control V, a mae mewn. Rhaid, dewch i ni gael gwared ar y bwlch, ond hefyd, mae eisiau fi just ymestyn hwnna, na ni, mas, iddo fe ffitio. Right, wel beth fi'n mynd i gael tro hyn te, beth am just, mae nos yn cael, just y lleiad dwi'n meddwl, just nos. Right, dewis yr pentre, di-sodli, gyda llun, os gwelwch yna, a na i just chwilio am night. Tro hyn, night. Hwnna, neu hwnna, lot o rai da yma, se. Hwnna gyda'r y planigion. Wyl hwnna hefyd, y goedwig na. Hwnna. Betai bod y goedwig na, ni'n swn llyd. Right, a ni'n barod i recordo, felly mestyn yr olygfa mas. Lot gormod, to. A dod nôl ar linell ddi i fan hyn. A recordio, gan fynd i cyfryngau, sain, recordio troslais a bant â ni. Ond celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Iawn, na ni. Fi'n mynd dros mewn llestri yn ymestyn rhain, yn dwi. A dewch i ni gael neud hwnna te am y tro olaf heddi. Copi, 3 dot, dyblygu'r olygfa. Dyma'r olygfa olaf yn hyn. Dewch i ni gael mynd nôl i'r dudalen weithgareddau i gydio yn y cwpled ola. Mi glywes i un noson oer. Sŵn cŵn yn i do ar y lloer. Copi o hwnna. Nôl i Express. A dewch i ni gael zoom o mewn fan hyn i gael newid y testyn. Control V, glido fe mewn, cael gwared ar y bwlch. Hyfryd. A nawr clic ar yr goedwig yma. Di-sodli gyda llun. A na i chwilio am Wolf Night. Sglwch. Neu hwn. Hwna'r un gorau. Ond dwi ddim cweit yn ei weld e tu ôl i'r papur, felly chi'n bod na i. Allwn ni glicio ddwywaith ar y cefndir, ar y llun, clic, clic. Na ni, a nawr eich ail-fintio, chi'n gweld? Fel na. Fi'n gweld y well nawr. Lot o well. Right, wel fi'n barod recordio eto, dewch i ni gael ymestyn hyd o'r olygfa. Fi di mynd mas ben llestri to. Nôl ar linell ddi i ddechrau'r olygfa. Cyfryngau, sain, recordo troslais, dechrau recordio bant ni. Mi glywais i un noson oer, sŵn cŵn yn ido ar y lloer. A mae rhaid chi ddarllen yr llinellau yma'n ddramatig. Mae rhaid i chi fynd amdani, os ych chi'n mynd i wneud e. Right. Wel, dewch i ni gael clywed hwnna o'r dechrau deg te, y gerdd gyfan. Detholiad allan o sŵn gan T. Llew Jones. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn fustaw bach yn cysgu'n drwm. Ond celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Mi glywais i un noson oer, sŵn cŵn yn ido
ar y lloer. Wel, fi'n hapus iawn hwnna, mae hwnna'n effeithiol iawn. Dewch ni gael edrych ar cwbl o bethau allwn ni wneud nawr. Mae un effaith sy'n mynd i edrych yn hyfryd oherwydd bod y papur na ddim yn symud. A hwnna yw i roi trawsnewidiad rhwng yn golygfeydd ni. Felly os dwi'n clicio ar y plus bach yma rhwng y ddwy olygfa gyntaf, wel, chymod beth i ddangos ai rhwng, dim ots ble, ond na i fynd rhwng dwy olygfa le mae'r papur. Clic, a ychwanegu trawsnewidiad. Nawr te, sgwlwch ar y sgrin nawr os dwi'n hofro dros toddi. Chi'n gweld? Mae'n mynd o un i'r llall, ond mae'r papur yn edrych fel bod yn aros yn yr un man. A mae hefyd yn weithio gyda weipio. Chi'n gweld? Mae'n edrych fel bod yr llun yn newid o dan y papur. Yn effaith cŵl iawn yn dweud. Credu bod fi'n mynd i fynd am y toddi. Ie. A dwi'n mynd i ddod i fyny a hyd yr effaith na i ryw 2 eiliad, rhywbeth 1.8 o da fi fyna. A nawr i fi mynd i ychwanegu hwnna. Chi'n gweld ar y gwaelod, defnyddio gyda phob golygfa. Clic i hwnna. A dewch i ni gael gwylio. Dim y cyfan, just o dechrau cwbl o olygfeydd. Detholiad allan o sŵn gan T.Llew Jones. Hyfryd. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw. Drwch ar y papur. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn Drwch ar y ddistaw papur. bach yn cysgu'n drwm. Ond Ffaith yna'n wych yn dweud, pan mae'r papur yn aros yn llwonydd a mae popeth yn toddi tu ôl ac o'i flaen e. Effaith hyfryd. Wel, yr eisyn ar dop, y geiriosen ar dop, hwn yw cerddoriaeth gefndirol yn dyfe, neu effeithiau sain hyd yn oed. Dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau ar y chwith. A lan ar y top, dwi'n mynd i fynd i sain. A i ni yn mynd i chwilio fan hyn, beth am rhywbeth fel Night Forest. Jungle Ambiance. Felly yna. Ie. Mae ydych chi cwbl o ddewisiadau bach diddorol yn dys e. Neu wrth gwrs allan ni fynd am gerddoriaeth hefyd gan sgrolio trwyddo. Allan ni fynd i rhywbeth fel, beth ewn ni am nawr te? Dim acoustic, dim blues, dim brass, dim... Eisiau rhywbeth, chymod, atmosfferig. Rhywbeth fel ffilm, right, beth sy'n fan hyn? Haunting piano. Falle. Beth arall sy'n gael yma? Chymod rhywbeth atmosfferig fan hyn, ydych chi? Dramatic inspiring piano. Falle. Felly allwch chi fynd trwyddo. Chi'n gweld dwi'n clicio ar y botwm chwarae ar y chwith. A mae hwnna wedyn yn chwarae fe i chi. Allwch chi ddewis yr un i chi moyn. Falle. Chi'n hapus dy wedyn, cliciwch ar enw'r gan, felly clicio chwarae i glywed e, ond clicio ar enw'r gan, a mae hwnna yn ychwanegu fe. Nawr, dyw e ddim yn ddigon hir, chi'n gweld, ar gyfer y olygfa. Llwn ni sort hwnna mas nawr, ond cyn bod ni sort hwnna mas, dewch i ni god o lawr a lefel y sain i ryw 10 y cant. Dewch chi'n trial e. Detholiad allan o sŵn gan T.Llew Jones. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw. Nawr, oherwydd bod hwn yn gweud loop arno fe, beth allwn ni wneud yw clicio ar y 3 dot a dyblygu. Chi'n gweld, mae'n mynd i dyle hwnna, dewch ni gael clywed e. Ond hwtian oer gwdi hw. Ie, maen nhw'n rhedeg mewn i ddilydd, felly allwn ni just dyblygu hwnna'r holl fod trwyddo. Byddai rhywun well felly sy'n ni wedi dewis darn sy'n yn tua munud o hyd yn fwy, a wedyn byddai ddim rhaid fi wneud hwnna. Ond dim ots, os ych chi wedi dewis rhywbeth sydd ddim digon hir, just dyblygwch e. Ond ar yr un olaf, yr un ar diwedd, dwi eisiau bod e'n pylu allan, fade out.
Chi'n gael clywed y pylu allan? I noson oer. Sŵn cwn yn udo ar y lloer. Neis. Neis iawn. Reit, ewn ni o'r dechrau diwedd am y tro ola, a dewch i ni gael clywed y campwaith. Detholiad allan o sŵn gan T. Llew Jones. Liw nos ni chlywir, medden nhw, ond hwtian oer gwdi hw. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn fustaw bach yn cysgu'n drwm. Ond celwydd noeth yw hynny i gyd. Mae'r nos yn llawn o sŵn o hyd. Mi glywais I noson oer. Sŵn cwn yn udo ar y lloer. Wel, fi'n hapus iawn d'hwnna, fi'n bles iawn d'hwnna, mae rai fi fod yn onest. A fi'n gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn gweithio ar hwn hefyd. A mae mor rwydd yn dweud gyda Adobe Express i just creu rhywbeth atmosfferig effeithiol fel yna, sy'n just wir yn edrych ac yn swnio'n broffesiynol. Wel, ar ôl I chi orffen creu allwch chi lawr lwytho'ch campwaith gan glicio ar y botwm llwytho I lawr. Ffeil MP4, MP4. Os ych chi yn neud hwnna, allwch chi newid lawr I 720 yn hawdd, a bydd e'n lawr lwytho yn gynt, bydd y ffeil yn llai, a bydd y safon dal yn ddigon da. Neu gyda fideos, byddai ni'n dweud bod e'n haws jyst I gyhoeddi fe i'r we gan clicio rannu, dolen gweld yn unig. Nawr ar y ddolen gweld yn unig yma, bydd chi ddim jyst yn cael eich fideo, ond byddwch chi hefyd yn gweld eich dyluniad ar dudalen 1, a'r fideo ar dudalen 2, a'r ddoi beth gyda gilydd yn yr un prosiect. Cool, ynddo fe? Wel, ffrindiau, ni wedi dod I ben gyda gwers arall. Ymddeiriadau os o'ch chi eisiau gweld yr iPad heddi, bydd hwnna'n ôl gyda ni. Oedd nhw'n one-off heddi, achos bod fi'n teithio tra bod fi'n neud y wers. Felly, sori bod dim iPad gyda ni, gobeithio bod chi wedi gallu cadw lan. A sori bod fi'n cadw'n lais lawr, ond fi ddim yn licio gweiddi yn ganol llefydd fel hyn. Yn gweiddi gytre yn iawn. Diolch enfawr I chi am ddod, gobeithio bod chi wedi mwynhau, a please tagiwch fi mewn y thrawon, achos byddai ni yn dwlu gweld enghreifftiau o'r fideos neu o'r dyluniadau os ych chi wedi gwneud nhw heddi. Wel, tan y tro nesaf, diolch I chi am ymuno gyda fi, ond hwyl fawr am y tro.